Neljas Tallinna koolis algab tarkuse päev hoopis teisiti, täiesti uuenenud koolis ja üks nendest on Lasnamäe põhikool. Lasnamäe põhikoolist direktori kohuseid täitev Olga Raag tunnistas, et esialgu eksis ta uues koolimajas täitsa ära. Et minu meeles sellest vanas majas altud üsul on ainult mingid niisugused fasaadi osad. Kõik muu on kõik uus. Väga ilus, väga suurepärane ja ma ütlesin, et uskumata, et sellest vana koolihoones, mis meil oli, et sai nii ilus uus koolihoone. Uskumata lihtsalt tõesti. Mõni aasta tagasi me otsustasime, et prioriteediks peavad olema HEV-koolid. Eelmisel aastal peale renoveerimist peale oli avatud tondikool ja sel aastal me avame Lasnamäe põhikooli. Vastselt tuli remondist ka Mustjõe gümnaasium, kus on uuenenud nii hoone kui sisustus. Nutikad taflid ja mugavad toolid on vaid killuke uuendustest. Lapsed olid muidugi esimesest koolipäevast õhevil. Vanematele oli see vaated tähtsamgi päev. Мне хорошо все, и мне школа понравилась, а волновалась больше, наверное, мама или Майя, ну, моя бабушка. Как тебе школа нравится? Очень сильно нравится. Да, как-то мы к этому так отнеслись, у нас первый класс. Первый ребенок? Да, первый ребенок, как-то да, такое волнение было, чтобы все хорошо прошло. Ka Arte gümnaasium on põhjalikult muutunud. Enamus Tallinna 57 koolist on nüüd renoveeritud. Vaid neli kooli ootavad veel oma järge, et tõusta uuele tasemele. Tegelikult need viimased koolid, mis ei ole veel tervik renoveerimist viimastel aastatel saanud, enamus nendes koolides, kui tegi kukkus niimoodi välja, on Nõmmel. Need koolid on juba eelarvestrateegias olemas ja põhimõtteliselt lähiaastatel nad kõik saavad remonti. Kooli alguse puhul jälgisid laste turvalist kooliteed nii politsei kui Mupo. Mupo 19 inspektorit olid üle linna 9 erinevas kohas. Näiteks Nõmmel oli vaja turvata gümnaasiumi traditsioonilist rongkäiku vastsete koolijutsidega.